Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 3, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Paletwa peng ih bom an thlakmi ah panga an thi. Ramdangmi 900 tlun an kaihmi thu ih KNU thusuah. AA in khua pathum le camp panga an la fel ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Paletwa peng ih bom an thlakmi ah panga an thi. Sakai ramṭhen Paletwa peng nisuahlam Namyau U khuasung ah December ni 2 zinglam nazi 12 le minit 6 ah ralhrang kawngsil pawl cun do awknak zianghman um loin jet fighter hmangin pon 250 tluk ritmi bom pahnih le vanzam in bom thlak donak ṭum thum an tuah, tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl in vanzam hmang ih donak an tuah ruangah kum 1 nauhak telin mipi panga an nunnak a liam tiin an rel. Nunnak liamtu innsang sungtel panga pawl cu kum 52 mi U Ram Nai Ui, kum 27 mi U Saing Ku, kum 24 mi U Su Miat Lin, kum 21 mi U Mawng Mawng Ui le kum 1 naute Mah Sui Pung San pawl an si. Cuih tlunah kum 6 mi Mawng Phu Kan Kawng, kum 14 mi Mawng Ṭheu Ui Awng, kum 39 mi U Ku Ku Min le kum 7 mi Mah Ṭung Ṭung Chip pawl cun an nunnak hrang thinphan um zetmi hriamhma an tuar ih tlunah tualsung um mipi inn nga hrawng a siat tiah theih a si. Cuvekin Chinram Paletwa peng ah ralkap ṭuan dingah Chin mino tam zet cu Arakan Army, ULA AA in an kaih thu hmunram um pawl hnen in theih a si. Paletwa peng ah hin a liamcia November thla thawk ihsin ULA AA cun ralkap ṭuan dingah tin mino cazin laknak, kaihnak pawl cu an tuah. Paletwa khuami pakhat ih a rel dan ahcun ULA AA pawl hin Paletwa peng hnuai lam ih khua pawl ah a liamcia thla ihsin mino cazin an la tiin a sim. Ralkap ṭuan dingah kum 18 in kum 40 karlak mipa pawl cu inn khat ah mi pakhat zin in an kaih thu theih a si. Asinain Tu Mawa, Yi Mawa, Namata, Lawng Kadu, Aute Mawa khua pawl ahcun ULA AA in mino pawl ralkap ṭuan ding ih an kaihmi sungah kum 15 hnuai lam nauhak pawl khal an tel. Hiti ralkap ṭuan ding hrang mino an kaih hi inn khat ah mipum pakhat zin in an kaihmi a si. Inn hrekkhat ahcun mino um lo dinhmun cin ahcun kum kim lomi nauhak pawl khal an kai tiah Paletwa peng hmunram ummi pakhat in a rel. Paletwa peng tlunlam Ngasia, Pingne, Tapangha tin khuate pawl khal ah ralkap ṭuan dingah mino pawl cu ULA AA in an kaih rero ruangah mino tam zet pawl cun khua le ram suahsan in hmun dangdang ah an tlan. Cuih a tlantu mino pawl khal ULA AA in an check ih an kaihmi pawl khal an um tiah Kumiland News cun December ni 3 sun ah an tarlang. Ramdangmi 900 tlun an kaihmi thu ih KNU thusuah. Thailand le Myanmar ramri Minlepan khua ih um Ciaphian sakhan sung ih mipum 900 tlun pawl cun an sakhan an suahsan tum lo thu Minlepan khua control tu Karen National Union KNU in thu an suah. Minlepan khua ih um online tangka bawmnak center Ciaphian an ṭuannak sakhan hmin cu Sandra Park a si tiah KNU ih thusuahmi vekin kan thei. Sakhan sung ih tanglaimi mipum 1016 pawl ih an thuhla pawl hliakhlainak le mipum siangnak cu November thla ni 30 ah kan tuah fel thluh zo tiah KNU Central in an sim. Asinain mah minung rori a liangsuak in cazin pe duh lotu khal an um men thei tiah theih a si. Sakhan suahsan a duh lotu mipum 942 sungah Gaza nunau pakhat, Indonesia rammi nunau pakhat, China, Taiwan rammi nunau pali, Vietnam rammi nunau pali, Lao rammi nunau pakhat an tel ih tlunah a dang ramdangmi pawl khal an tel. Hi pawl hin ziang ruangah Sundra Park an suahsan duh lo timi cu KNU lam cun thusuah an tuahmi ah an rel tel lo. KNU dinhmun in sakhan sung ih a tanglaimi minung 900 hrangah ei in pawl tawlrel sak in bawmnak kan pe tiah an thusuahmi ah an langter. Minlepan Ciaphian sasuahnak dinhmun pawl thawn pehpar aw in thuhla thei felfai sin dingah tin KNU Central thuphuangtu Padu Saw Tony hnenah Myanmar Now cun online ihsin cakuatnak thawn an sut nain tuihsun ni tiang cu sanletnak zianghman kan dong hrih lo. Sakhan ihsin suah a duhtu minung 70 tlun pawl cu Ciaphian sakhan ih ummi Tawngyin tiva kiang in an kuat thu KNU in an sim. December ni 2 sun tiang Ciaphian sakhan in a suak ih Mairam ah kir sal a duhtu mipum 177 pawl cu Thailand thuneitu pawl in cohlang in an hruai ding caan cu Tawngyin tiva kiang in an hngak hngai tiah theih a si. KNU cun Ciaphian sakhan sung ih um mipum 3582 sungin Ciaphian leng ih suak duhtu mipum 2640 70% cu an run suak. Tufang ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Minlet pan lam panin hmun hnih in ralhmai an nor ih ralthuampi le vanzam ih bomthlaknak an tuah ringring tiah KNU Central in an sim. November ni 30 sun ah an ram kirsal dingin a hngaktu Chiaphen hnaṭuannak in a suaktu pawl an umkhawmnak tiva kiangah 120 mm ralthuampi cerek a tla ih Sunda Park sung ih um building pakhat khalah ralthuampi cerek pakhat a tlak phuak thu KNU in an rel. Ralthuampi cerek puak kuaimi sungah nunnak liamtu le hriamhma ngah cu an um lo. Kilhimnak dinhmun chimphanza a si sinsin tikah online bawmawknak hnaṭuannak sakhan sung ih a tang laimi Chiaphen hnaṭuantu pawl ih himnak hrang amah khansauh ding cu KNU hrangah an harsat thu an thusuahmi sungah an langter. Minlet pan sak lam peng 8 hlannak ih ummi Myawaddy khuapi khalah thuneihnak latu ralhrang ralkap le Karen ramri kiltu ralkap BGF cun Chiaphen hnaṭuannak ihsin tlansuaktu China miphun beunak inn pakhat an luhcilh lai December ni 2 zinglam nazi 10 hrawngah kah awknak a suak thu Myawaddy hmunram um hrekkhat in an sim. Hi kah awknak cu Myawaddy khuapi number 4 veng ah a suakmi a si tiah khuasung um nunau pakhat in a rel. Himi inn ah hin China miphun pawl an um. Cuti an um lai ah luhcilh in an va kai. Hi China rammi pawl cun meithal an ken tikah an rak kap ve ih kap hnih kah awknak cu nazi khuai hrawng an rei. Rak kham aw ih an kah lai ah hi ramri kiltu BGF ralkap lam an tam tuk ruangah China rammi pawl cu an tlan tiin a rel. Myawaddy hmunram um nunau pakhat cun hi kah awknak ah hin China miphun lam in minung pahnih an thi men thei ih a kaitu BGF lam khal in hriamhma ngahtu hrekkhat an um men thei tiin a rel. AA in khua pathum le kem panga an la fel. Yakhai Yuma tlangluan ih Makui ramṭhen, Paku ramṭhen le Ayeyarwady ramṭhen sung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak kem panga le khua pathum cu dothlengnak tuahtu pawl kompi cang a simi Arakan Army AA ralthuam kai pawl in ralhrang kut sungin an la fel zo tiah December ni 2 zanlam ah ISP Myanmar cun an report sungah an tarlang. ISP Myanmar pawl ih an report mi sungah cun Makui ramṭhen An le Patan lamzin pehtlaih awknak ih ummi ralhrang pawl umhmun khuarnak kem pahnih, Paku ramṭhen Panṭawng peng sung ih ralhrang umhmun khuarnak kem pahnih le Ayeyarwady ramṭhen Kua le Ngataichawng lam pehtlaih awknak ih um ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak kem pakhat cu dothlengnak tuahtu Arakan Army AA pawl in ralhrang kut sungin felfai tein an la thei. Cuvekin AA ralthuam kai pawl in ralhrang kut sungin khua pathum an laksak theimi pawl tla cu Makui ramṭhen Ngaphe peng Paran vengkom Pazi khua, Kua peng ramri pehtlaih awknak Ayeyarwady ramṭhen sung Majijing khua le Bawmi khua pawl an si. Makui ramṭhen An le Patan lamzin pehtlaih awknak ih an laksakmi ralhrang ralkap pawl ih kem pahnih tla cu Pazi khua kiang Hmeusin kem le Kukci kem pawl an si ih cuih ralhrang pawl umhmun khuarnak kem pawl cu a liamcia October ni 9 sun ah dothlengnak tuahtu Arakan Army AA pawl ih an rak laksak theimi a si. Pazi khua hi tufang do awknak a sosan zetnak Nayi Kanpyu Hakung kem ih nisuahsak lam thawn peng 3 tluk hlannak ih ummi khua a si vekin number 905 artillery kem control headquarter kiangte ih ummi a si. Cuvekin Paku ramṭhen Panṭawng peng sung ih ralhrang pawl umhmun khuarnak kem pahnih a simi Pakangkui Pakangkuai khua thlanglam peng 5 tluk hlannak ih ummi 666 puaih kung, Panṭawng le Ṭawngkuk pehtlaih awknak ih Muthi Ṭawng kem pawl cu dothlengnak tuahtu Arakan Army AA pawl in ralhrang kut sungin felfai tein an la suak thei. Pakangkuai 666 puaih kung cu October ni 14 zinglam ah ralhrang kut sungin an rak la ih Muthi Ṭawng kem cu January thla ni 26 sun ah ralhrang kut sungin an rak lak theimi a si. Ayeyarwady ramṭhen Yici peng Ngataichawng khua kiang ralhrang kawngsil pawl ih artillery battalion number 344 kiang ih kakin kem pahnih hnakin mal lo cu kan dung naite ah ralhrang kut sungin an rak lak thei. Ralhrang pawl umhmun khuarnak number 344 artillery battalion la thei dingin dothlengnak tuahtu Arakan Army AA le hmunram um mipi ralkap pawl cun tui 2025 kum thawk lam ihsin an rak fehpi. Tufang ah Arakan Army AA ralkap pawl cun Makui le Yakhai ramri pehtlaih awknak Nayi Kan tlunlam ralkhamnak kempi cang le Paku, Panṭawng peng sung ih Kapa sa 6 kiang le Ayeyarwady ramṭhen sung ih Yici, Lemyanha le Ṭapawng peng sungah nasa tak in ralhrang do awknak an fehpi. Dothlengnak tuahtu AA pawl in Yakhai Yuma tlangluan deuh ih operation an fehpi dan zoh tikah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ih defence hmunpi, ralthuam tuahsuaknak cetzung Kapa sa 6 le Kapasa 14 pawl an luhcilh tum in a lang. Makui, Paku le Ayeyarwady ramṭhen sungah ralhrang pawl ih Kapasa cetzung 22 a um. A dang cetzung 16 pawl cu Ayeyarwady tipi thuanthum ih nitlak lamah an um. Dothlengnak tuahtu AA ralthuam kai pawl in ralhrang pawl ih Kapasa cetzung an naih deuhdeuh nain Yakhai Kan Yudan lam ih an cangvaih dan ralhrang pawl umhmun khuarnak an lak thluh hmanah control thluh thei ngaingai dingin harsatnak an nei phah men thei. Ralhrang pawl ih Kapasa cetzung olsam zetin an la thei lo men thei. Asinain ralthu a si ruangah simfiang a theih hrih lo, tiah ISP Myanmar cun an report mi sungah an langter. Arakan Army AA cun Yakhai ramkulh sung ih pengpi 14 le Chin ramkulh Paletwa peng pawl cu ralhrang kut sungin felfai tein an la thei zo ih ralhrang kut sungin lak ding a tang hrih laimi Yakhai ramkulh sung ih Sittwe, Kyaukphyu le Manawng khuapi pawl khal la thei dingin operation an fehpi rero lai. Ralhrang kut sungin khuapi tam zet la theitu AA pawl cun Yakhai ramkulh tlunah Chin ramkulh, Makui ramṭhen, Pegu ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Kachin le Shan ram saklam pawl ah nasa tak in ralhrang do awknak an fehpi ih ralhrang kut sungin khuapi le headquarter pi cang pawl an lak thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuampi telin ralthuam phunkim an laksak ngah, tiah zinzoinak tuahtu ISP Myanmar lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.